Cuentan los viejos de la sierra que en un tiempo olvidado, cuando la tierra todavía guardaba secretos que solo el viento conocía, existía un pueblo polvoriento donde la sequía había clavado sus garras con la fuerza de un castigo antiguo. En las afueras de aquel lugar, donde los huizaches arañan el cielo y el sol calcina las piedras, vivía un hombre de 40 años llamado don Fernando Alameda. La gente del pueblo, con esa mezcla de respeto y burla que tienen los rancheros, lo apodaba el Loco Verdoso. No era un apodo gratuito, pues Fernando, en su juventud, había servido en el ejército, marchando por sierras y desiertos defendiendo la patria, y de aquellos años de disciplina y pólvora solo le quedaba un viejo uniforme de gala color verde olivo, colgado en su pared, desgastado por el tiempo y remendado con hilos de esperanza, que se negaba a guardar en el baúl. Decían que estaba loco porque, aun siendo campesino, caminaba entre los surcos muertos con el paso firme de un soldado, saludando al horizonte como si pasara revista a un batallón invisible, aferrado a ese uniforme verde que en ocasiones vestía encima de sus ropajes de manta y su jorongo, ya que era lo único que conservaba su color en medio de un paisaje teñido de sepia y tristeza. Pero la locura de Fernando no era más que la desesperación de un hombre que ve cómo su mundo se desmorona, pues la sequía de aquel año había sido la más cruel que se recordaba. La tierra de su parcela, herencia de sus abuelos, estaba tan agrietada que parecía una boca abierta pidiendo agua al cielo en silencio. Fernando, hombre de ferrecia y manos callosas, había intentado todo, había rezado el rosario bajo el sol de mediodía, había sacado en procesión a los santos y había trabajado la tierra con la disciplina de hierro que aprendió en el cuartel, pero el cielo seguía cerrado, como si Dios hubiera decidido guardar silencio. Sus hijos, pequeños y flacos, lo miraban con ojos hundidos por el hambre, y ese silencio en su casa dolía más que el estruendo de cualquier cañón que hubiera escuchado en la guerra. Una noche, cuando la luna llena iluminaba el campo seco dándole un aspecto fantasmal, Fernando salió de su jacal. No salió a vagar sin rumbo, salió a montar guardia, como el soldado que nunca dejó de ser, vigilando su tierra estéril, buscando una respuesta, una señal, algo que le dijera por qué el Creador había olvidado ese rincón del mundo. Caminó entre las milpas secas, con su chaqueta verde encima de su jorongo café, abotonado hasta el cuello a pesar del calor, y se detuvo frente a un mezquite viejo. Allí, hincó una rodilla en la tierra, y miró a las estrellas. «Señor», susurró con voz ronca, «he peleado muchas batallas, he aguantado marchas sin agua y noches sin sueño, pero esta guerra contra el hambre no la puedo ganar solo. Si es tu voluntad que yo caiga, que así sea, pero no permitas que mis hijos paguen por mi derrota». El viento sopló de repente, pero no era el viento seco de siempre, traía un olor a tierra mojada, a hierba fresca, a vida. Fernando se puso de pie, alerta, con la mano en un palo que llevaba al cinto. De entre las sombras de los surcos, donde no debería haber nada más que polvo, escuchó un tintineo, como de campanitas de plata, y una risa traviesa que parecía brotar de las entrañas de la tierra. «¿Quién vive?», gritó Fernando con voz de mando. «¿Amigo o enemigo?». De la oscuridad emergió una figura que hizo que el soldado retrocediera un paso. No era un hombre, ni un niño. Era un ser pequeño, apenas le llegaba a la cintura, pero su presencia llenaba el aire de una energía antigua. Su piel no era carne, parecía hecha de hojas vivas, de un verde vibrante y jugoso que brillaba bajo la luna, tenía orejas largas y puntiagudas como las hojas del maíz, una nariz pequeña y unos ojos amarillos y grandes que resplandecían con la sabiduría de los siglos. Vestía ropas hechas de la misma naturaleza, como si fuera un pedazo de monte que hubiera cobrado vida y conciencia. Era un duende, un guardián de la creación, de esos que los abuelos mencionaban en voz baja junto al fogón. El ser lo miró con curiosidad, inclinando la cabeza coronada por un gorro de hojas. «General Alameda», dijo el duende con una voz que sonaba como hojas secas pisadas, pero con un tono burlón. «Veo que sigues uniformado para una guerra que ya nadie pelea, excepto tú». Fernando no bajó la guardia, pero sintió que aquel ser no traía maldad, sino misterio. «¿Quién eres y qué buscas en mis tierras?», preguntó. El duende dio un saltito y se señaló el pecho cubierto de follaje. «Soy la voz de lo que has olvidado, Fernando. Soy el guardián de lo que está debajo de tu suela militar. He escuchado tus oraciones, no las que haces en la iglesia, sino las que grita tu corazón cuando crees que nadie te ve. Sé que eres un hombre de honor, un soldado de la vida,
pero estás perdiendo la batalla porque peleas contra la tierra en lugar de aliarte con ella. Fernando sintió un nudo en la garganta. ¿Y qué puedo hacer? El cielo no manda agua y la tierra está muerta. El duende sonrió, mostrando unos dientes pequeños y blancos. La tierra no está muerta, Fernando, solo está dormida, esperando un trato justo. Dios provee, pero pide que el hombre administre. Yo puedo despertar tus campos, puedo hacer que tu milpa crezca tan alta que toque las nubes y que tus árboles den fruto hasta que las ramas se doblen. Pero todo tiene un precio. El exmilitar lo miró fijamente. En el ejército había aprendido que nada es gratis. ¿Qué precio? No tengo dinero, ni oro. El duende negó con el dedo. No quiero tu dinero, soldado. El trato es este, mitad y mitad. Tú pones el sudor, yo pongo la vida. Tú trabajas la tierra con tus manos, y yo hago que florezca. Pero al final de la cosecha, la mitad de todo lo que recoja será mía. No para mí, sino para devolverlo al equilibrio de la creación. ¿Aceptas? Fernando pensó en sus hijos, en la olla vacía, en la vergüenza de no poder proveer. Miró a aquel ser verdoso, tan parecido al color de su propio uniforme, y vio en él una oportunidad enviada, quizás, por el mismo Dios que pensó que no lo escuchaba. Acepto, dijo Fernando, extendiendo su mano callosa. Doy mi palabra de honor. El duende no le estrechó la mano, solo chasqueó los dedos y desapareció en un remolino de hojas y luz, dejando una frase flotando en el aire. Recuerda, soldado, la lealtad se prueba en la victoria, no solo en la derrota. A la mañana siguiente, el milagro ocurrió. Cuando Fernando salió de su jacal, el paisaje había cambiado. Donde ayer había polvo, hoy había brotes verdes rompiendo la costra de la tierra. En cuestión de semanas, la parcela de El Loco Verdoso se convirtió en un vergel que desafiaba toda lógica. El maíz crecía robusto, los frijoles se enredaban con fuerza en las cañas y las calabazas engordaban bajo el sol. Fernando trabajaba como nunca, con la disciplina marcial que lo caracterizaba, sudando su uniforme verde, sintiéndose por fin en sintonía con su apodo. La gente del pueblo pasaba y se persignaba al ver tanta abundancia en medio de la sequía general. Es un milagro de Dios, decían unos. Es cosa del diablo, decían otros. Pero Fernando sabía que era un pacto sagrado. La cosecha fue tan grande que tuvo que construir un granero nuevo. Sus hijos comieron hasta saciarse, su esposa volvió a sonreír y Fernando recuperó el orgullo. Pero con la panza llena, el corazón a veces se endurece y la memoria se vuelve corta. Cuando llegó el momento de separar la cosecha, Fernando miró las montañas de maíz dorado y los costales de frijol. Es mucho, pensó. Yo trabajé esto. Yo me levanté a las 4 de la mañana. Yo sudé. Ese duende solo hizo un truco de magia. ¿Por qué le voy a dar la mitad? Mi familia necesita esto para asegurar el futuro. Dios quiere que prospere, no que regale mi trabajo. La avaricia, disfrazada de prudencia, se metió en su mente como una plaga. Convenció a su conciencia de que el trato era injusto. Le dejaré unos cuantos costales, eso será suficiente, se dijo. Esa noche, el ambiente se puso pesado. El tintineo de campanitas se escuchó de nuevo, pero ahora no sonaba alegre, sonaba como una advertencia fúnebre. El duende apareció sentado sobre un costal de maíz, con su piel de hojas brillando intensamente. Buenas noches, general, dijo el ser, pero su sonrisa había desaparecido. Vengo por mi parte. La mitad, como acordamos bajo la mirada de las estrellas. Fernando, sintiéndose valiente por la abundancia que lo rodeaba, se cruzó de brazos. Mira, amigo, dijo con soberbia, la mitad es mucho. Yo puse el trabajo, yo puse la tierra. Te daré 10 costales y quedamos a mano. Tómalo o déjalo. El duende lo miró con unos ojos amarillos que parecían 2 brasas ardiendo. Se bajó del costal lentamente y su voz retumbó como un trueno lejano. Ah, Fernando. Veo que el uniforme te queda grande. Olvidaste la lección más importante de un soldado, la palabra es la ley. Crees que esto es tuyo porque lo sudaste, pero olvidaste quién te dio la fuerza para sudar y quién mandó la vida a la semilla. La avaricia es un desierto que seca el alma más rápido que el sol a la tierra.
Fernando intentó replicar, pero el duende levantó una mano de dedos largos y nudosos. Rompiste el pacto. No conmigo, sino con la providencia. Quédate con todo, soldado. A ver cuánto te dura sin la bendición. Y así como vino, se fue. Fernando sintió un escalofrío, pero se consoló viendo su granero lleno. Ya se le pasará, pensó. Pero al amanecer, el horror lo despertó. Un grito de su esposa lo hizo saltar de la cama. Corrió al granero y lo que vio lo dejó de rodillas. El maíz, que horas antes era oro puro, se había convertido en polvo y ceniza. Los frijoles eran piedras negras. Las calabazas estaban podridas por dentro, llenas de gusanos. Todo, absolutamente todo lo que había cosechado, se había echado a perder en una sola noche. Salió al campo y vio que sus milpas, antes verdes y orgullosas, estaban secas y muertas, como si un fuego invisible las hubiera consumido. Fernando cayó al suelo, golpeando la tierra con los puños, llorando con la desesperación de quien sabe que es el único culpable de su desgracia. Había querido todo y se había quedado sin nada. Pasó 3 días y 3 noches en el monte, sin comer ni beber, hincado bajo el mismo mezquite, pero esta vez sin orgullo, sin uniforme, desnudo de alma frente a su Creador. Señor, oró entre lágrimas, fui un necio. Creí que la victoria era mía y olvidé que todo viene de ti. Me cegó la codicia. No te pido que me devuelvas la riqueza, solo te pido perdón por haber fallado a mi honor y a mi fe. En ese momento de rendición total, el tintineo volvió. El duende estaba ahí, pero su luz era tenue. El arrepentimiento es el primer paso del valiente, Fernando, dijo el ser, con voz más suave. Has entendido que la tierra no es tuya, tú eres de la tierra. Fernando bajó la cabeza. He fallado. No merezco nada. El duende asintió. La magia se ha ido, Fernando. No volveré a hacer florecer tus campos con un chasquido. Pero Dios es misericordioso y da segundas oportunidades a quien se humilla. Si quieres recuperar tu vida, tendrás que hacerlo a la antigua, con fe y trabajo. Pero escucha bien, de hoy en adelante, cada vez que coseches, la primera parte no será para ti, ni para mí. Será para las viudas, para los huérfanos y para los que no tienen nada. Porque al darles a ellos, le estás dando a Dios, y esa es la única manera de mantener la tierra viva. ¿Aceptas este nuevo rango? Fernando, con lágrimas en los ojos, se puso de pie y saludó militarmente, no por burla, sino por respeto profundo. Acepto la misión, dijo con firmeza. El duende sonrió, una sonrisa que se deshizo en el viento, y nunca más volvió a aparecer. Pero Fernando no lo necesitó. Se levantó, se puso su viejo uniforme verde, no como disfraz, sino como ropa de trabajo, y empezó de nuevo. Trabajó más duro que nunca, pero esta vez con el corazón ligero. Cuando la lluvia volvió, porque Dios siempre manda la lluvia a su tiempo, la tierra de Fernando dio fruto. No fue una cosecha mágica de la noche a la mañana, fue una cosecha real, ganada con paciencia. Y fiel a su promesa, lo primero que hizo Fernando fue llenar carretas y llevarlas a las casas más pobres del pueblo. La gente se sorprendía al ver a el loco verdoso regalando lo mejor de su milpa, pero al ver la luz en sus ojos, ya no le decían loco por burla, sino con cariño. Fernando Alameda vivió muchos años más, siempre vistiendo de verde, no por locura, sino para recordar aquel pacto con la naturaleza y con Dios. Y cuentan que su tierra nunca más volvió a secarse, porque estaba regada con la generosidad de un hombre que aprendió que la verdadera victoria no es tener más, sino dar más, y que la bendición de Dios no se guarda en graneros, se comparte con el hermano. Y así, el soldado encontró su paz, no en la guerra, sino en el surco, demostrando que para el que tiene fe y honor, siempre hay una segunda oportunidad bajo el sol.